fín byrjun. Meðan báðum. Ísar. Komin í tíuna. Byrja vel hjá Ísar 26, 21, 0, 22 en 2-0 samt sem aður. Sýnist einnig að vera öruggum ferð hjá Ísar Arnar. Ekkert þá fórustu sína í 4-0. Og fyrum þá í þriðju umferð. Með frekar samfærandi umferð tekur hér sigurinn örugglega 6-0. Íberbúa karlakeppni.